nahuli idol. Parang laki. Oh, mamaw. Mamaw na huli natin ngayon mga idol. Oh, yan siya oh. Tingnan nyo mga idol. Dito lang oh. Ito yung gamit natin oh. Oh, tirador. Ito. Oh, yan siya. Grabe idol oh. Jackpot tayo ngayon. Kakuha tayo ng malaki. Dito lang oh. Dito. Matago dyan. Yeah, okay. May huli na tayo malaki. Mamaw yan idol, mamaw. Oh, grabe, laki idol oh. Grabe yung idol. Mamaw. Dalawang piraso na yung nahuli natin mga idol. Pangalawa na to. Oh. Itong isa oh. Yan, itong isa. Mamaw. Ay. Grabe dolo. Mamaw. Yan, pangalawa. Okay. Dalawang piraso na yung huli natin. Yan, dalawang piraso. Okay, kita-kita lang tayo mamaya idol. Bye.